join wngnai, abo kebo kasui manglak, kebo kasui khomota kwrwi, jasok ekmatro Ishwar Bhagwan mano, phiyaba Ishwar Bhagwan naharjak, naikhlaijak, sabo kubui, sabo tatal, joto sinijak, saimanjak, aboni bagwino taklai chini joy. Chini joy, abono kebo kasui manya. Narendra Modi ni sorkar, nwng Tipraland sanmani ni Tipraland issue twiwi, naharmung twiwi nwng BJP bai jotongmani, nwng tabuk tamoni nini Bidhan Sabha o thaisa phano saya, nwng nudi nukha, khwde khanakha, nwng mobile rogo sar sar khanakha norok. Debbarma, bono hambai ma yapharo, tei bo chini Tipra Mothani Halhali Asrambari constituency ni totha Halhali part ongsoni chini secretary borom gwnang Topon Debbarma, tei bo chini Tipra Mothani adong rok chini Sonju Debbarma, tei tamoni bagwi ma phaikha, abono kisa songkhepono sachinai jora kwbang naiyawi. Chwng nuklaikha, jephru o Tipra Motha bai IPFT rok thansa wnglai khainwi file swlai laiwi, file bodol laiwi, jephru o TV o, mobile o nugwi jotono bom soklaikha, baji soklaikha, tongthok laikha. Ulo hwnkhe kagwi thangnai phuru hwnkhe jotono IPFT khlainani bisingo bo khoroksa khoroksa para elaka amchaini borok kha tongthokliya. Tamoni kaplaikha, mokolni mukti kwlaikha. Tipra Mothani borok mokolni mukti kwlaikha. Phiyaba obo sudu para amchaini borokni simi osuk bai bwthakliya. Kusung kusung twidoljak o hani bubagra rajani thwi tini bo tong tongkho chini bubagra. Ang jitinai, ani bwkhao biswas tongo, ebong lukurokni bagwi samung tangnai hinwi ang phaio. Ang thaichukno sakha, ani ekta bosor beton ang borokno charinai, ek bosorni beton. Ebong lukurokni bagwi ja ja nangmani o samungno ang khainai. Sobcheye hwnkhe twi ebong school, sikkhao chwng onek kwlwkjak. O school no sobcheye jor rinai ebong twi manwi ano. Abo prothom no chini samung wngnai ebong lama jeta kwrwi o lama chwng khaijaknai. Obo chini wada bubagrani. Ar bubagrani ekjon bubagrani direction bai sob chini party choli. Bubagra je guide khaio, o guide bai chini choli. Abo se chini wada. Ebong jonogon thani bo obono ani wada tongnai. Jotto samung jeta oro khainani tongmani, o samung, o elakani borokno twino samung khaijaknai. Obo ani wada. Aswk.